uJulius Malema ufunyenwe netyala lokwaphula imithetho yesizwe yompu ngokudubula isixhobo kwindibano yezopolitiko ngo-2018 eMdantsane, eMonti. Inkundla kaMantyi yaseMonti uyise isigwebo sayo ngoLwesithathu. Liza kuphinda lichotshelwe ngomhla wama-23 kuJanuwari phambi kokuba kuwiswe isigwebo. Utshilo uMantyi uTwanet Olivia nothe wolula ibheyile kaMalema. Ukuncokola ngoku sinayo ngomhlalutyi wezopolitiko uHlumelo Xaba. Hlumelo, masikubulise sikwamkele ku-SABC Lihaye. Unjani namhlanje? Mandizibulisele kuwe kamva, ndizibulisele nakubaphulaphuli bakhe. Nkosi kakhulu ngokuba nam namhlanje. Siyabulela ke Hlumelo nathi kweli cala lase-SABC Lihaye ngokuba uncokole nathi ngale ntsasa. Ndiyafuna Hlumela ke sincokole ukuba emveni kokuba ke oyinkokheli ye-EFF uJulius Malema efunyenwe enetyala ngakwizityholo, ingaba mhlawumbi silizwe kuyafuneka into mhlawumbi sibhiyoze sivuye? Well, uyajonga uyawuqaphela into yokubana uJulius Malema ngumntu lo ongeso stranger kwiinkundla zaseMzantsi Afrika for amatyala ahlukileyo ke. Uyawukhumbula into yokubana ngonyaka ka-2011 waye wafunyenwe netyala ngenxa yengoma kaDubula Ibhunu ngexa esengumongameli we-ANC Youth League. So ayingokokuqala uJulius Malema efunyenwe netyala inkundla yaseMzantsi Afrika, and uyawukhumbula into yokubana ezikhe zakhona nezinye iziganeko apho khona wayethe watshajwa ngexa etshaja le-assault kumngcwabo kaWinnie Madikizela Mandela kunye noMbuyiseni Ndlozi, kuthiwa ubana baye assaulta i-security but ke baye baliwina elo tyala elo. So ke ngoku iyaqala ukwenzeka into yoba njengoba engumongameli we-EFF afunyanwe enetyala yinkundla. So ndicinga into yokubana ke of course abantu abanjenge-AfriForum bazawubhiyoza because ngenye into efuneke siyijongeleyo, because uyakhumbula into yokubana imbali kaJulius Malema ne-AfriForum iqalela kwangexesha eseyinkokheli ye-ANC Youth League njengoba esenditshilo. So you would expect into yokubana ke amaqela anjenge-AfriForum kunye ne-Democratic Alliance sibonela i-statement sabo besithi into yoba bayayamkela le into yoba uJulius Malema agwetywe. But of course ke siyayazi into yokubana i-EFF ayonto ezayithatha lena ngendlela entle. Sisasibona ne-statements sabo izolo apho baye bayithetha into yokubana zonke le nto lena ngamayelenqe enziwa yi-AfriForum bade baquka noDonald Trump, because uyakhumbula into yokubana ngexesha uPresident Ramaphosa wayese-Oval Office phayana eMelika kwaye kwadlalwa umbono kaJulius Malema ecula laa ngoma ka-Kill the Boy, Kill the Farmer. Umbuzo wawubuzayo ke uDonald Trump yayinto yokubana kutheni ingathi ibanjwe le ndoda ke ngelamakhumsha, wathi into yokubana why don't you arrest this man. Nto leyo yayibonakalisa into yokubana inintsi into abantu abanjengoDonald Trump kunye ne-AfriForum abanayo malunga nomnumzana uMalema. But ke asikho lapho. Ndicinga into yokubana funeke sihloniphile nento yokubana ke ingalo yomthetho idlala indima yayo. Lalo ke siye sithi into yokubana i-separation of powers between i-judiciary kunye ne-legislature ke being i-politicians ke ezisepalamente nakwezinye sphere of government njenge-local government kunye ne-provincial government. But ke ndicinga into yokubana umgaqo-siseko woMzantsi Afrika kwi-section 47 uyibeka icace into yokubana umntu noba unalo ityala but singekawiswa isigwebo sakhe sento yokubana ugwetywa iminyaka emingaphi, futhi ke ne-appeal process ide igqitywe, kuzawuthi ke ngoku kutshiwo into yokubana umntu uzawukwazi noba lilungu lepalamente okanye akakwazi. So ngenye yezinto ezendifuna into yokubana abaphulaphuli bazazi that uJulius Malema usezawuqhubekeka abe yi-member of parliament, usezawuqhubekeka abe yi-member yee-committees zasepalamente ezinjenge-JSC kunye ne-ad hoc committee lena izawuthi iphande olu phando olulenziwayo ngoku in regards to i-interference yosopolitiki kwisipolisi saseMzantsi Afrika. So ndicinga into yokubana ke abantu abanintsi baneemviwo ezingafaniyo in regards to eli tyala afunyenwe nalo uJulius Malema. But ndicinga uba ukuya phambili ke ungumntu lona esimaziyo njengoba sibonile izolo othandayo ubonakalisa ukuziqinisa nento yokubana akakobuthathaka. Uye watsho xa ethetha izolo ke into yokubana ufuna ii-fighters being i-EFF members ke zihambe ziye emasebeni zikhulise umbutho wazo. So ke ufuna ubonakalisa into yokubana loo nto leyo was just a sign that ufuna ubonakalisa that umbutho wakhe akafuna uba umbutho wakhe aphazanyiswe yiyo yonke le nto lena yenzekayo. Okay.
Hlumelo ke ndifuna ke sincokole ngomba onokwenza ndiyakuva uthi ngo-2011 sakhe sambona esematheni lo kaMalema ngengoma ethi dubula ibhulu dubula umfama. Xa bephuma ke ecourt izolo eMonti abalandeli bakhe baye bacula the same okanye eli gwizho liyi-one. Ingaba mhlawumbi le nto ithetha ntoni ngobukhokheli bukaJulius Malema? Njengoba besendiyithethile into yokubana uJulius Malema eyona uba uyaqaphela nje izolo enye izinto azithethileyo njengoba besintshilo is that uthe ukubana ii-members zombutho wakhe mazikhambe ziye emasebeni to build ii-branches and they must not be deterred or shaken yile nto yenzekayo. So loo nto leyo ithetha into xa ndicinga into ezawukwenzeka ngoku is that uzawusebenzisa eli thuba eli between ngoku uyotsho ngoJanuwari because asiyazi uba kuza kwenzeka ntoni ngoJanuwari xa kuse kwawiswa isigwebo, but eli thuba eli uzawulisebenzisa for into yoba afumane inkxaso enkulu from ii-members zakhe but also generally from i-public. Because enye into masiyiqaphele is that oosopolitiki bayathanda usebenzisa iinkundla zamatyala ingakumbi ezikumila kunje for into yobana bafumane inkxaso kwabantu kuluntu loMzantsi Afrika, bafumane inkxaso futhi nakwi-political parties zabo. Uyawukhumbula into yokubana ngexa uJacob Zuma naye wayehamba iinkundla zamatyala, yinto awayevame ukuyenza kakhulu kude kuzoba ngoku apho khona asebenzisa inkundla yamatyala as i-agency yokubana afumane i-support but also into yobana umntu akwazi ukugqithisa umyalezo wakhe. Futhi ayonto siqala ukuyibona ngoku, le nto ekudala iqhubeka. Uyawukhumbula even ngexesha lobandlululo ooNelson Mandela during i-Rivonia trial ne-treason trial babesebenzisa iinkundla zamatyala to get their message across but also to try and get i-support kunye ne-sympathy ye-public. So ke uJulius Malema simane simbone yenza loo nto leyo kule minyaka edluleyo, even abanye oosopolitiki eMzantsi Afrika that are high profile beyenza into yoba basebenzise iinkundla zamatyala njenge-agency apho khona bazawukwazi into yokubana bagqithise umyalezo wabo futhi bakwazi into yoba bafumane inkxaso from i-public. So ndicinga into yobana ke le nto beyithetha uJulius Malema izolo into yokubana ii-fighters mazihambe ziyobhilda ii-branches is relating to le nto ndiyithethayo into yokubana basebenzisa inkundla yamatyala and lonke eli thuba eli to try and strategize into yokuba izawuthini indlela eya phambili. Because sibuye sikhumbule into yokubana yonke le nto yenzeka ngexesha apho khona siya kwii-elections zikamasipala kulo nyaka zayo ezibaluleke kakhulu. So ndicinga into yokubana given that asiyazi into yokubana izawuthini i-fate kaJulius Malema come January, lonke eli thuba eli lizawusetyenziswa for into yoba bazame kangangoko uba basebenze to try and get i-support for i-local government. But also Julius Malema is going to use this opportunity to strategize into yokubana uzayifumana njani inkxaso from i-public for into yokubana abonakalise that iinkundla zaseMzantsi Afrika, like what I said, by-politicians zizawufuna to try and show ii-shortfalls zenkundla judiciary yaseMzantsi Afrika, which is what I believe that Julius Malema is going to do naye kule process lena. Because siye samva izolo ethethe ngento yokubana inocalucalulo lo mtshutshisi lona unocalucalulo kakhulu in the fact that u-racist and yonke laa nto leyana barelise umntu oyi-bodyguard yakhe which happens to be white naye, kodwa yena bamfumana enetyala. So ngezinye zezinto ezo ke ngokwazi azisebenzisa to try and counter le judgment yakhe but also like I said to get i-support from i-public. Hlumelo, ndifuna ke ngoku ukumkowuta kancinci uMalema kumazwi ayethe ke mhlawumbi wathetha izolo mhla ebephuma ecourt. Uthe revolutionary going to prison or death is a badge of honor. Wathi we cannot be scared of prison, we cannot be scared to die for the revolution. Mhlawumbi singathi ngenyaniso uMalema oku uyakuthetha ngenyaniso okanye mhlawumbi ubethwa yidyudyu kuba mhlawumbi ebona into bingathi ziyazi like kuyayolela basically. uJulius Malema uba uyaqaphela even other instances apho khona wayejongene neziganeko ezikumila kunje, yawufumanisa into yokubana ayingomntu uthanda ukubonakalisa into yoba ubuthathaka njengoba besenditshilo ngaphambili. Uyathanda into yokubana i-posture yakhe azibonakalise ingathi ngumntu lo oqinileyo futhi ngumntu lo nokwaziyo umelana neemeko ajongene nazo. Uyawukhumbula kulo nyaka kuphelileyo emveni kobana owayesakuba ngusekela mongameli wakhe uFloyd Shivambu waye wahamba waya kwi-MK Party
akazange ayibonakalise into yokubana imphethe kakubi la unxunguphele, kodwa ke wayemane ibonakalisa into yokubana uyamkela into yoba uFloyd Shivambu uhambile futhi ke ufuna uqhubeka phambili nokhulisa umbutho wakhe. Kodwa ke at the end of the day sayazi into yokubana imeko enjalo ayomeko enomphatha kakuhle umuntu, because bebesuka kude kwi-ANC Youth League ngelaa xesha, futhi ke yayingumuntu wayeyakhe naye i-EFF kwasekuqaleni. So into endizama uyithetha into yobana ngumntu loyo ongathanda uzibonakalisa ubana ubuthathaka nobana into ingabe imdla kangakanani. So ndicinga uba nakwesi siganeko ke ngoku it's a very tough thing into yoba azibonakalise into yobana, because siyayazi into yoba esi sigwebo esi it could have very big implications for i-EFF, even for yena as a politician kunye nekamva lakhe eMzantsi Afrika, because sakhumbula into yoba uJulius Malema is still 44 years old, which kwa-competition nabanye osopolitiki baseMzantsi Afrika is fairly young. But asiyazi into yokubana xa kuthiwa kwawisa isigwebo ngoJanuwari izambeka aphile nto. So asoze kube kanti into enje ayifike engqondweni yakhe futhi imkhathaze, but for sure akafuna uzibonakalisa ebuthathaka ke kwi-supporters zakhe. But I think that's what i-politicians zonke do eMzantsi Afrika, into yoba noba into yobanqongophalise kangakanani na, but they just want to show a bold face just so that i-supporters zabo nazo zinganqongophali. And I do believe into yokubana ke kuya ngaphambili uJulius Malema njengoba esenditshilwa eli thuba eli uzalibonakalisa to continue to try and rally i-support yakhe, and to also try and see into yokubana angayiphumela njani yonke le nto lena, because uye wayithi xa ithetha izolo into yokubana igqiza lakhe uzawuthi ali-reinforce ngo-advocate Thembeka Ngcukaitobi. So I think yenye into leyo ke ezawuthanda into yoba inikeze umdla that njengoba ezawufaka uThembeka Ngcukaitobi esimaziyo ke nge-reputation yakhe kwi-legal fraternity eMzantsi Afrika, into yokubana ligqwetha eliphuma izandla. So I think that going into uJanuary following i-sentencing yakhe ke bathe bazayi-aphila into yoba ezawude ihambe njani yonke le nto lena. But generally I do think into yokubana uJulius Malema ngumntu lona othi noba ujongene nemeko enjani abonakalise ukuzethemba, futhi abonakalise into yokubana into ayimnqongophalisi. Hlumelo, ndifuna ke ngoku ke sithethe ngomba wokuba I think nge-English siye sithi hypothetically speaking, masithi ke ngoku mhlawumbi uMalema azibone egwetywa mhlawumbi kuthiwa makahlamba entilongweni okanye mhlawumbi anqunyanyiswe, mhlawumbi loo nto ithetha ntoni ngombutho we-EFF xa singazombona uMalema, because ngoku abantu abafana noFloyd Shivambu sibaboni kwi-EFF abasekho. Oyena mntu besinothi ke mhlawumbi umkhulu ikwanguye uMalema, kodwa ke xa mhlawumbi enozibona ebhantinta mhlawumbi ingathetha ntoni loo nto ngombutho we-EFF? I-EFF ndike ndathi xa ndiyithetha le nto izolo ndathi into yobana le moment izifumana ikuyo ngoku, ke ndithi xa ndijonga kwimbali yoMzantsi Afrika ndiyifanise nalaa moment i-Pan-Africanist Congress, which is i-PAC, yayikuyo ngexa ungasekhoyo uRobert Sobukwe wayekunguye nomongameli nomseki we-PAC ebanjwa. Ndiyakhumbula ubana ngelaa xesha i-PAC yayingekagqibi nonyaka after iSharpeville massacre, apho wathi khona uRobert Sobukwe wabanjwa. And ndiyakhumbula into yobana uRobert Sobukwe was one of the main political figures ngelaa xesha ezazisaziwa uMzantsi Afrika wonke. And ke ngoku yathi yomka inkokheli yabo yashiyeka ingenankokheli ncam inothi ikhokele, which is into eyayichaphazela kakubi kakhulu i-PAC. So now ndithi laa moment endiyifanisa nale moment i-EFF izifumane kuyo ngoku, fortunately for i-EFF ke ngumbutho noko osegqibe iminyaka elishumi, futhi ngumbutho noko osenazo iinkokheli ezaziwayo apha eMzantsi Afrika, and nohlobo eqhuba ngayo nasepalamente inazo iinkokheli noko ezinokwazi into yokubana zithi noba umnumzana uMalema akekho, but they will, xa sithetha ke ngesilungu sithi, they will be able to keep the fire burning. Because also yakhumbula into yokubana i-ANC nayo ngexesha umzekelo uNelson Mandela okanye mandithi Rivonia trialists zaye zathi zagwetywa I think it was in 1963. Yes, zathi zagwetywa. I-ANC into eyayincedayo was that yayiseyi-well established ngelaa xesha, yayisengumbutho noko oneminyaka that was more than 30 at the time uNelson Mandela kunye noGovan Mbeki babebanjwa. So azange ichaphazele ngamandla loo nto, because you still had iinkokheli ezazinjengo-OR Tambo, you still had iinkokheli ezazinjengo-Harry Gwala nabanye ke babepha kwi-ANC, no-Albert Luthuli, abakwazi into yobana bathi nobana bejongene nomcelimngeni apho khona ezinye zeenkokheli zabo zazibanjiwe zabhaninta iminyaka emininzi, but they were able
able into yokubana ba-reorganize izi-structures zabo and still be able to even operate underground. So ndicinga into yokubana ke EFF njengoba esenditshilo ubana fortunately for bona ngumbutho noko osewu-establish onazo izi-structures and ndiyacinga into yokubana noba ingabachaphazela into yokubana umnumzana uMalema abe uyabanjwa, but I think because of the fact that sayazi uba uJulius Malema is the image ye-EFF and he's a very popular politician apha eMzantsi Afrika, if not the most popular njengoba sithetha nje. So ndicinga into yoba into ezabanceda ke kodwa kweli tyeli eli going into January, even beyond that, into yokubana kugqame ezinye iinkokheli ze-EFF. Ndicinga lelinye lithuba eli lento yokubana kugqame ezinye iinkokheli ze-EFF ezizawukwazi ubonakalisa into yokubana nazo zinaso esi sakhono uJulius Malema anazo, futhi nabo banaso esi sakhono sokubana bawukhulise umbutho even during ixesha lovoto bakwazi into yokubana bayifumane inkxaso eninzi kangangoko into yoba umbutho wabo ukhule. So ndicinga into yokubana more than anything ingayichaphazela loo nto i-EFF, but they must try to strategize ngoku moving forward into yokubana shoot into yokubana kwenzeka into yoba uJulius Malema abanjwe futhi ahambe ke kunyanzeleka into yoba aye eziseleni kuzawukwenzeka ntoni, because there shouldn't be laa nto ke sithi ngesilungu i-succession plan. I think they need to start planning succession plan kwangoku in terms of uba kuzawukwenzeka ntoni shoot into yokubana uJulius Malema aye etrongweni. Yes, abawunqweneli into yoba yenzeke loo nto leyo, but apha sithetha ngee-probabilities kunye nezinto laa nto isithi i-scenario planning into yoba shoot uba kwenzeke lena into ithini into azawuthini amanyathelo esizawathatha uqinisekisa into yokubana lo mbutho wethu awufi. So I think this is an opportunity for i-EFF into yokubana ike yenze i-soul searching futhi to also see into yokubana amongst us ezinkokheli ze-EFF kobana abantu esicinga into yokubana kufuneke noko bakhe bagqame sibanike ithuba lento yokubana bakhe bazibonakalisa isakhono sabo, and that's cry sizame uconvince abantu bepublic into yokubana noxa inkokheli yethu ingekho kodwa lo mbutho lona awuzofa sisengumbutho ophilayo. So ndicinga izabaluleka kakhulu loo nto for i-EFF into yokubana izi-structures zabo kunye nezinye iinkokheli zabo ngokuziqalisa into yoba zigqame futhi ziwenze umsebenzi kangangoko uqinisekisa into yoba noba kungenzeka ntoni come next year ayizubachaphazela loo nto because of the fact that benazo izi-structures futhi ke umsebenzi uzawuqhuba. Okay. Hlumelo, oogxa bakho umzekelo nabo abangabahlalutyi bezopolitiko, umzekelo uAndre Davenhart utshile kwiphephandaba esitsho into yoba uMalema akazubhunca tu kweli tyeli, ukanti yena uNtsikelo Breakfast esithi ayi kuse-early for uba sidibe kanti siyayazi into yoba kuza kwenzeka ntoni na. Mhlawumbi wena uthini? Well, kutye kwathiwa xa kuthethwa ke zii-legal experts kwathiwa into yokubana i-state has to prove beyond reasonable doubt into yokubana uJulius Malema indeed unalo ityala futhi ufanele into yobana agwetywe. So ke njengoba esenditshilo into yokubana usection 47 we-constitution andizongena ncam kweyomthetho nento yokubana zithini processes zento yokuba abe ufunyanwa guilty okanye akakho guilty. Ndicinga uba sayiyekela abantu basemthethweni leyo, but ke ngoku in terms of him being imember yasepalamente noba akwazi into yokubana aqhubekeke enza umsebenzi wakhe, usection 47 njengoba esenditshilo ikhona iphrase phana ethi into yokubana umntu whether uconvicted okanye usentenced uyakwazi uba yimember yasepalamente, but pending ke yonke laa process ye-appeal nantoni ibe yathi yanqunyanyiswa okanye iyagqitywa, usakwazi uqhubekeka into yokubana abe yimember yasepalamente. Simvile ke uJulius Malema izolo ethetha into yokubana uzayi-aphila le judgment lena, and following i-sentencing obviously he's going to appeal. Awukwazi uaphila ngoku ibe yi-sentencing yakho sibe isigwebo sakho singekawiswa. So uzawuqala linde into yokubana kuwiswe isigwebo sakhe ngoJanuary to see into yokubana izawuthini into moving forward, and then ke uzawukwazi into yokubana ayi-aphile yonke le nto le. So until such a time whereby i-appeals zakhe zibe dismissed nantoni, usezawuqhubekeka yena abe yi-member of parliament, uzawuqhubekeka wenza umsebenzi wakhe nantoni. So ndingatsho ndithi ndiyavumelana kunye Dr. Prof Ntsikelelo Breakfast ngento yoba kuse-early because kusekho ezo processes ezo kusafuneke zike zikhankanywe kuqala futhi zi-explore by Julius Malema kunye ne-legal team yakhe. So until such a time ke ubana yonke le process lena igqitywe, ndicinga into yokubana it's still early to speak. Ewe ii-chances zona given obu bungqina bunikeziwe abanye abantu ke bengalo yomthetho abathi into yokubana bukhona ubungqina, I think that
xa uyijongile umzekelo laa mfanekiso uthe wabonisa uyofumanisa into yokubana kona he is in contravention of section 120 we-Firearms Control Act. Nangona ke yena ebesithi into yokubana it was not a real gun, but I think I will leave that to the court of law to determine nantoni. But into yokubana ke kuse-early nam because kusekho ezinye ii-processes ezisizoke zi-unfold, because uye watsho uJulius Malema na into yokubana bazayithatha bayise to the next step yonke le nto until ke ngoku bade bafikelele bade bafikelele kwinqanaba apho khona kube akho nto bakwaziyo uyenza. So ndicinga into yokubana ke ngoku kawufuneke nje silinde ingalo yomthetho idlale indima yayo kunye nazo zonke ezi processes ze-unfold before we can determine into yokubana uzawukwazi ukuphuncuka okanye akazukwazi ukuphuncuka, because asiyazi into ezawukwenzeka moving forward. Sibabonile nabanye oosopolitiki bephuncuka in cases whereby sasingaqondi into yokubana bazawukwazi ukuphuncuka, but sayibona into yokubana noko into ekwazi uphumelela ityala lakhe. So ke I think that i-judiciary, it says something about i-judiciary yethu into yokubana i-court of first instance njengoba qhele ukutsho ke is not the final destination. Sikhona nezinye iicourt njenge-Supreme Court of Appeal, ikhona i-High Court for instance, kube i-Magistrate Court le ne-Supreme Court of Appeal kunye ne-Constitutional Court. And we know that oosopolitiki baseMzantsi Afrika bayathanda into yokubana ba-exhauste zonke ezi measures ezi before umntu abe uyalamkela ityala lakhe. So ndicinga uba noJulius Malema ke ngenye yendlela azawuthi ayihambe leyo phambi kobana abe uyasamkela isigwebo sakhe. So ndicinga ubana honestly speaking yonke le nto lena we must just wait for into yoba ingalo yomthetho idlale indima yayo, zibe zonke ezi processes ezi ziyagqitywa phambi koba sitsho into yokubana indeed uzawuhamba aye ejele to go and serve his sentence. Manditsho ke Hlumelo ndithi into yoba ndiyakholelwa ukuba amehlo oMzantsi Afrika abomvu ajonge kulaa mhla wama-23 kaJanuwari into yoba kuza kwenzeka ntoni na. Ngeba ndithi amasi abekwe elangeni. Unjalo nje ke Hlumelo, mandibambe ngazo zozibini sithi siyabulela singu-SABC Lihayo ngoba uncokole nathi ngale ntsasa yanamhlanje.